حي على الفلاح. عليه وسلم. Сийлахь веза хила волуш волу вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما ظهرت الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم». Цхьа ирча хӀума гучудаьлла ма дац, ирча хӀума, эрчалла бохург хӀун ду? Зина ду цигахь лууш дерг. И гучудаьлла ма дац, нахана юкъахь даьржина ма дац иза. Цхьана къоман юкъахь. «حتى يعلنوا بها», и цара кхайкха а деш, цунах эхь ца хеташ, и зина нахана юкъахь даьржина. «إلا فشا فيهم الطاعون», царна юкъахь даьржина а бен лазарш, цамгарш, «والأوجاع», лазарш, «التي لم تكن في أسلافهم», дӀабахана хилла болуш болчу нахана юкъахьа, къаьмнашна юкъахьа хилла а доцуш долу. Тахана и зина бахьана долуш лоьруш, кхайкхош хилла йолуш йолу цамгарш. Эцу цамгаре хьадолуш хилла долуш долу ун. Эцу цамгарна хӀун дарба хир дара ца хууш, тӀаьхьа ца хуьлуш хилла болуш болу лоьраш. Ирча боху бу иза. Ирча хьал бу иза. Тахана хьоьга АллахӀ Дала вай элчан маттехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зинах ларло боху. Хьуна цхьа а цамгар хьакхалур яц, цамгар хьакхаьчча бен дарба ма ца оьшу. Дарба лело оьшур дац ахь. Хьо эцу балхах ларвалийтархьама боху. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Цхьаммо зина дийр ма дац аьлла, цо зина дечу хенахь и бусулба а волуш. «ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن». Цхьаллиг вара цхьамма хӀума лачкъор ма яц, цо хӀума лачкъочу замангахь, и бусулба стаг волуш, и муъмин волуш. «ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن». Цхьаллиг вара цхьамма къаьркъа а мер ма дац, цо и молчу замангахь, и бусулба а волуш. Аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалам. Мархи бутт дӀабела, шайтӀанаш дӀахецаделла, къаьркъа духкуш долу туьканаш дӀайилли, эцу туьканаш хьалха 20 машен, 30 машен хӀоьттина хуьлу. Цхьана дийнахь тӀехволуш ву со, 30 машен герга цхьана туькана хьалха гулъелла ю, цецваьлла, хӀара хӀун, хӀара хӀун туька ю те? Ма тамашийна, буьйсанна 12 даьлчи, 30 машен лаьтташ туька ю-кх. ДӀахьажавелла со, бес-бесара, тайп-тайпана, кӀай, Ӏаьржий къаьркъа ду цу чохь духкуш. Делан неӀалт тӀедуш туька ю иза. Делан неӀалт тӀедуш хӀусам ю иза. Делан шен неӀалт тӀедуш хила долуш долу кеп ю иза. Цу чу ваханчунна а Делан неӀалт тӀедуш ду шуна, цу чуьра ара волуш волчунна а Делан неӀалт тӀедуш ду шуна. Зина деш хила долуш долу хӀусамаш ю, зина деш хила йолуш йолу хӀусамаш ю, Делан неӀалт тӀедуш хила йолуш йолу хӀусам ю иза, цу чу воьдуш верг шен неӀалт хилла гу шуна, цу чуьра ара волуш верг шен неӀалт хилла гу шуна. «لا يحل دم امرئ مسلم», аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله». Цхьаллиг вара цхьа бусулба стеган цӀий ма дац хьуна аьлла. АллахӀ Дела цхьаъ веш, шахӀадат далош, ша пайхамар бакъ веш хилларг. Цуьнан цӀий хьанал ма дац хьуна. И стаг ве, цуьнан цӀий хьанал ма дац хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. إلا بإحدى ثلاث. Кхаа хӀуманца а беза. Дуьххьарлерниг ву الثيب الزاني. Зина дина хир волуш волу жеро. Жеро мила ву? Зуда ялийна волуш волу стаг ву иза. Я марехь хила йолуш йолу зуда ю иза. ЦӀе еана хуьлийла иза, маре яхана хуьлийла иза. Зина дина хир волуш волу жеро. Цунна цӀий хьанал ду и вийча, цунна тӀехь зуда яц. И стаг вийча цунна тӀехь, хӀунда аьлча ша шен дегӀана, ша шен дегӀана зина хьанал дина стаг ву иза, и зина Дала хьарам дина хир волуш волу хӀума. ТӀаккха волуш хир волуш волу стага иштта шен дегӀ де цо хьанал дина, шен цӀий хьанал цо хьанал. والنفس بالنفس, чӀиран дуьхьал чӀир екха, тӀаккха والتارك لدينه المفارق للجماعة. Шен бусалба дин дитина хир волуш волу стаг, и кхо стаг ву векхачош. Дуьххьарлерниг мила ву? Зина динарг ву, шолгӀаниг мила ву? ЧӀир ю, бехк боцуш нехан стаг ваьлла. КхоалгӀаниг хӀун ду? Бусалба динах дӀавоьдург ву. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «إن الزنا تشتعل وجوههم نارا». Боккъала, «إن الزناة», боккъала зина деш хила болуш болу хилларш, зина деш хилларш, церан яххьаш жоьжахати чохь ягош йоьш, яххьаш тӀелатар ма ю царна аьлла. Церан яххьаш йогур ма ю жоьжахати чохь. Жоьжахати тӀе. «الزنا», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зина дар «يورث الفقر», къел тӀе вахьаш хӀума ду. Цхьаьллигора цхьа пайда беш бац зина. Зина бохуш дерг хӀун ду хаьа? Нахаца лелар ду. Харцхьа лелар ду. Дала шена неӀалт аьлла хӀума ду иза, цо и дечу заманахь бусалба вац. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من زنى خرج منه الإيمان، فإن تاب تاب الله عليه». Нагахь зина динарг мила велахь, цуьнан даг чуьра, цуьнан дегӀа чуьра ийман дӀадаьлла цуьнан, арадаьлла цуьнан. Нагахь санна цо тоба а дина, шен, ша дина хила долуш долчу къинна дохко а ваьлла, тоба а дина, тӀевоьду иза. ТӀаккха Дала тоба къобал до цуьнан. АллахӀ Дела вайх къинхетам бан лууш ву, вай жимма ларделчхьана, вай тоба дичхьана, вай Деле дирчхьана Дала къинхетам бийр бу. Дала мукъалахь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: кхо стаг ву, «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم». Кхо стаг ву аьлла, кхана долуш къематдийнахь АллахӀ Ӏазза ва Жалла шайга вист хир воцуш, и цӀанвийр воцуш, цаьрга хьожур воцуш кхо стаг ву аьлла. «ولهم عذاب أليم», чӀогӀа лазош хила долуш долу Ӏазап ду царна. Дуьххьарлерниг мила ву? «شيخ زان». Зина деш хила волу воккха стаг ву. Къанвелла воккха стаг ву. Пхийттара ваьлла хилларг цуьнга юкъа вогӀуш ву шуна. Жима стаг цуьнга юкъара волу боху дац шуна. Бохург ду, шен зуда яло, тӀаккха хьакъ хилла зуда яло, я зуда ялий, воккха хила волуш волу стаг ву иза. Цхьаъ и ву. АллахӀ Дела хьожур вац цуьнга. АллахӀ Дала къамел дийр дац цуьнга, кхана долуш къематдийнахь чӀогӀа лазаме хила долуш долу Ӏазап хир ду цунна. Ӏазап хир ду цунна. «وملك كذاب», пуьчаш буьйцуш хила волуш волу паччахь ву. «وعائل مستكبر». Куралла еш хила волуш волу къен стаг ву. И кхо стаг АллахӀ Дела хьожур вац, Дала къамел дийр дац цуьнга, кхана долуш къематдийнахь Ӏазапехь хир ву иза. Дала лардойла вай. «وإياكم وعقوق الوالدين». Ларлолаш аьлла, шайн дений, нанний гӀо хиларх. فإن ريح الجنة, бакъала ялсамане хьожа, يوجد من مسيرة 1000 عام, 1000 шарахь некъ бича, لا يوجد, 1000 шарахь некъ бича, тӀаккха ялсамане хьожа кхетар яц цунна. Оццул ялсаманин Дала гена воккхур ву иза. Дений, нанний муьтӀахь хилла воцург. والله لا يجدها, аьлла чӀагӀо йира вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ялсамане хьожа карор ма яц цунна, عاق, дений, нанний гӀо хиллачунна, ولا قاطع الرحم, гергарлонаш хедош хилла волуш волчунна, ولا شيخ زان, зина деш хилла волуш болчарна. ولا جار إزاره خيلاء. Шен бедарша кураллина яьккхина лаьттахула текхош хилла болуш болчунна. Иштта Дала лардойла вай кураллех. ХӀунда аьлча и куралла, إنما الكبرياء, бакъала и куралла, لله, АллахӀ Далла ю иза, رب العالمين, Ӏаламаш кхоьллина, кхиош, кхобуш хилла волуш ву иза. АллахӀ Дела ву кура. И кура хила йиш йолуш ву. Вай кура хила йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча вай кийрахь хьошалгӀанаш йолуш лелаш ду вай. Вай кийрахь хьошалгӀа йолуш лелаш ду вай. Вай кура хила йиш йолуш дац. Вай Делан леш ду. Вай мел чӀогӀа хьалхадаларх, вай имам Адам-Хьаьжас ма-аллара, вай мел чӀогӀа даьхнехь совдовларх, вай АллахӀ Деле хьашт ду вай. АллахӀ Деле хьашт ду вай. АллахӀ Дела цхьанне хӀуманна хьашт вац. Вай хӀокху дуьнен тӀехь мел волуш волу адам кестнал а дина, цунна дуьхьал а даьлла, цо бохург а ца деш, тӀаккха цунна Ӏеса хилла, цунна кестнал дича, вайх ваша меттиг йолуш вац иза. Вай шен эшам бан йиш йолуш меттиг йолуш вац иза. АллахӀ Дала хӀара дуьне аьлла, чуьркан тӀомал а ша леррина хиллехьара, чуьркан тӀам, чуьркан тӀам мел жима хӀума ю. ХӀокху дуьнен тӀехь хилла волуш волчу цхьана керстаге хин къурд бойтур ма бацара ша. Вайга хьашт вац иза. Вай ду цуьнга хьашт. Вай ду цуьнга хьашт. Вай ду цо бохург дан дезаш. Вай ша бохург дича, вай кечйина ялсамане ю. Вай ша бохург дан дича, кечйина дукха инзаре нуьцкъала жоьжахатенаш ю. Дала лардойла вай. Дала ялсаманин ахӀл дойла вай. إذا ظهر الزنا والربا. Зина нахана юкъахь гучудаьлча, даьржича боху. Риба, процент, налог, процент ю-кх иза. И процент, риба. Ахча, бастан ахча дӀадалар ду иза, цхьа бутт баьлча, суна хӀокху ахчан тӀе хӀокхул процент ахча хьалур ю ахь, хӀара ахча хьоьга лело луш ду хьуна аьлла. И далар, эцар, и хӀума гучудаьлча аьлла, муьлххачу юьртахь, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. Шай, шайн догӀмашна Делан Ӏазап хьанал дина цара шайна. И ши хӀума эцна цара тӀелатар бахьана долуш. المقيم على الزنا كعابد وثن. Зина деш, зина дарна тӀехь кест, и зинаш лелош, дӀалелаш хилла волуш волу стаг мел велахь, жӀаршна Ӏибадат динарг ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ЖӀаршна Ӏибадат деш кестнал ду иза, изза къа долуш хӀума ду цо лелош дерг. إن السماوات السبع والأرضين السبع. ВорхӀ стигал, ворхӀ латта кӀоргал, ворхӀ латта. ليلعنن الشيخ الزاني. И ворхӀ стигал, и ворхӀ латта зина деш хилла волуш волчунна неӀалт олуш ву аьлла. Аса ворхӀ стигало неӀалт олуш ду цунна, ворхӀ латто неӀалт олуш ду цунна. Зина деш хилла йолуш йолу зуда. Иза а гӀур яц боху маре, зина деш волчу стаге а бен, Дела шиъ вина волчу мушрикине а бен. وحرم ذلك على المؤمنين. Дала бусулба нахана хьарам дина хӀума ду-кх иза боху. Ибн МасӀуд дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчан асхьаб вахара, Ӏабдуллахь ю кхуьнан цӀе. سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цу Делан Элчане хаьттира ша: أي الذنب أعظم عند الله؟ Цу вай Далла гергахь уггар тӀех доккха хӀун ду аьлла. Вай Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Цу лекха волчу Далла ахь цуьнан накъост вар ду-кх, цо хьо кхоьллина волуш шех. قلت إن ذلك لعظيم. Ибн МасӀуда боху, элира ша Делан Элчане тӀаккха, и-м доккха хӀума хьан ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа дерг хӀун ду аьлла. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. Ахь хьайн доьзалхо вер ду-кх, хьайца цо яа веарна а кхийрина. Цо хьайца яа меача, хьайгахь долуш долу ризкъ кӀеззиг даларна а кхийрина, цу Ӏарбойн хьалха Ӏадат хилла иза. Иштта доьзалхо вуьйш, хӀара кхаба аьтто бац, хӀара дӀалелавахь со къехар ву олий. Цул тӀаьхьа хӀун ду элира Делан Элчане тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара жоп делира цунна: أن تزاني حليلة جارك. Хьайн лулахочун хӀусамненца ахь зина дар ду хьуна. Муьлххачу зударш и бох хилар Дала чӀогӀа хьарам дина ду. Делахь хьан лулахь волу, хьох теша а тешаш, хьоьца цхьаьна Ӏаш хилла волуш волу хьан лулахочун хӀусамненца и бох хилар, и тӀех Далла гергахь доккха ду хьуна. ТӀаккха Элчано хӀара Къуръан чуьра аят дӀадийшира тӀаккха, и кхаа хӀуманца ша жоп делла ваьлча. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Цу Далла шаьш Ӏибадат дечу хенахь, Дела воцчунна кхин Ӏибадат ца деш хилларш. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Бакъонций бен, чӀир екхарца масала, цу кепара бен, Дала хьарам дина долуш долу дегӀ де а ца дуьйш. ولا يزنون, зина ца деш. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. И бох беш хилла волуш волу стаг, Дела воцчунна Ӏибадат деш, Дала хьарам дина долуш долу бехк-гунахь доцуш, адам дуьйш хилла волуш волу стаг, зина деш хилла волуш волу стаг, къа хилла карадийр ду цунна, ша бина хилла болуш болу бох, Далла гергахь жоп дала а дезаш. يضاعف له العذاب يوم القيامة. Къематан дийнахь Ӏазап Дала сов доккхур ду цунна. ويخلد فيه مهانا. Сийсаз вина а волуш, оцу жоьжахатин чохь даиман наха Ӏийр ву иза. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Амма бакъду хьуна боху, царех ийман диллина, юха тоба а дина, дохко а бевлла, дохко бевлча а ца тоьа, дика Ӏамал цара ца яхь, цул тӀаьхьа дика Ӏамал йина, церан ийман талахь, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. И нах-м боху Дала тӀаккха, церан къинош дӀа а даьхна, цаьргара дийлина долуш долчу къинош метта дика Ӏамал яьлла-кх цаьрга аьлла, вон къинош дӀа а даьхна, цу метта дика Ӏамал юьллур ду-кх Дала. وكان الله غفورا رحيما. И Делан тӀехь гечдеш ву шуна, и Делан тӀехь къинхетам беш ву шуна, боху Дала Ша вайга. Вай Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: لا ينظر الله يوم القيامة إلى الشيخ الزاني ولا إلى العجوز الزانية. Кхана догӀун долу къематдийнахь и вай Дела хьожур ма вац къинхетам барца. Хьаьнга хьожур вац иза? Зуда а ялийна, хӀусамнана а йолуш волу стаг зина дичи, цӀийнан да а волуш йолу, нехан долахь а йолуш йолу зудчо зина дичи. Цаьршинга вай Дела хьожур волуш вац боху, кхана къематдийнахь къинхетам бийр бац боху ду кхин царех. Дала къинхетам ца бича, къинхетам бан цхьа а вац царех. Юха элира вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: الثلاثة الذين يبغضهم الله. Кхоъ ву-кх Дала шайна ца безаш хилларш, вай Далла ца безаш кхоъ ву-кх боху: الشيخ الزاني, хӀусамнана а йолуш волу, зина дина хилларг ву, والفقير المختال, ша къе воллушехь, куралла еш верг ву, والغني الظلوم, хьолада а волуш, зуламе верг ву. И кхоъ вай Дела царна оьгӀазвоьдуш ву, оьгӀазвахарца царна Ӏазап дийр долуш ву, вай Далла уьш ца беза боху Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Юха боху вай Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Зина деш волчо и дийр ма дац шуна, И цо дечу заман чохь и ийманехь волуш. Ийман Дала кийрара дӀаоьцур ду цуьнан цу хьолехь. Лахь хӀун дийр ду цо тӀаккха оцу сахьтан чохь? Шен валар маца ца хаьа адамна. ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. ХӀума лачкъош волчо хӀума лачкъор ма яц, ша лачкъочу хенахь, и бусулба а волуш, и ийманехь а волуш. ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن. Къаьркъа молчо къаьркъа мер ма дац, и молчу хенахь, иза ийманехь а волуш. Цу кхаа хьолахь, цу хьолехь а волуш ша лахь, дакъаза кхерам бу-кх цуьнан. الزناة تشتعل وجوههم نارا. Вай Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, зина дина хила болуш болчу нехан яхьаш жоьжахатин цӀарах хьаллетар ю-кх церан. الزنا يورث الفقر, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Зина даро хьуна къел тӀейохьу хьуна. Хьайн дегӀан безам кхочуш бан гӀерта хьо Дала хьарам бина болчу новкъа. Делахь къел тӀейохьу хьуна цо. Беркат тӀе ца дахь хьуна, хьал тӀе ца дахь хьуна цо. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка дийцира цо цхьана Ӏуьйранна: رأيت الليلة رجلين أتياني فأخرجاني إلى أرض مقدسة. Сийсара буьйсанна цхьа ши стаг вайра шена. Ша араваьккхира цаьршимма, сийлахь долчу латтане вигира цаьршимма ша. Иштта цхьа даьккхина ор долчу метте, йоккха пеш латийна, цхьа боккха яй муха хир бара, и санна долуш долчу хӀумане кхечира шаьш. أعلاه ضيق وأسفله واسع. Лакхе готта а йолуш, лахе шуьйра а йолуш бара иза. Шена кӀелахь лаьтта цӀе а йолуш. И цӀе лакхаяьлча, оцу чохь хила болуш болу нах, и цӀе лакхайолар, лакхаяьлча нах хьала а боьлхий оцу чохь хила болу. Юха и цӀе лакхаяьлча юхане охьа болхура уьш боху. Оцу яй чохь бара шуна боху, оцу яй кӀелахь лаьтта цӀе а йолуш. Зударий бара шуна, божарий бара шуна, берзина а бара шуна уьш тӀехь хӀума йоцуш. Иштта дуккха хӀумаш гайтина оцу шина стагана, ши малайк хилла и шиъ Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха и шиъ, и нах, и зударий, и божарий, и берзина хила болу, оцу чохь богуш, кхехкаш хила болу. Уьш муьлш бара аьлла дӀадийцира боху тӀаккха. Уьш хьан бара хьуна, зина деш хила болу зударий, зина деш хила болу божарий бара шуна, элира оцу шина малайко вай Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. إذا زنى الرجل أخرج منه الإيمان وكان عليه كالظلة، فإذا أقلع رجع عليه الإيمان. Цхьана стага зина дича, цуьнгара ийман дӀа а оьцу. Цуьнан дегӀа чуьра ийман дӀа а долий, тӀехӀоьттина хила долуш долу ӀиндагӀ санна лаьтта цуьнан иза. Нагахь санна Делан дуьхьа тоба а дина и юхавалахь, и дохко валахь, оцу балхах и вухкхетахь, юханехьа Дала ийман хьалуц. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хаза къиссат дийцина. Бану Исраил шех, цу жуьгтех цхьа стаг вара боху, Ӏибадат деш волуш. Иштта хьала а ваьлла, иштта лекхачу меттехь, йоккхачу хӀусамехь, иштта цу жуьгташа Ӏибадат деш хир йолчу хӀусамехь Ӏибадат деш вара боху иза. 60 шарахь Ӏибадат динера цо. Шен хӀусамехь тӀехула хьала а ваьлла, цхьана дийнахь деана догӀа а долуш, чу хьаьжира иза боху, арахь баьлла бай бара, меттиг чӀогӀа хаза яра. Ша охьа а воьссина, ша Дела хьехавича, дикаллехь сов вала тарло-кх ша, элира цо. Охьа воьссира иза, охьа воьссича, иштта хаза елира цунна цигахь. ХӀокхо цуьнга къамел дӀадеш, оцу зудчо хӀокхуьнга къамел дӀадеш, цаьршинна къамел гела а даьлла, зина дуьйжира цуьнгара. Кхетам чуьра ваьлла вуьйжира и тӀаккха. Юха ша самаваьлча, шен дегӀах хи къарза цхьана сатол тӀе вахара иза. Цхьа миска стаг сагӀа доьхуш тӀевеара. Цхьа ши састар, цхьа беца, цхьа ши састар дара цуьнгахь. ХӀара дуьйцуш волуш, сагӀа доьхург сагӀа даьхча, ишар дира хӀокхо, иштта ши састар хьаэца хьайна аьлла. Юха цул тӀаьхьа велира иза. Велча, цуьнан Ӏамал уьйзира тӀаккха, Дала барт хаьттира. 60 шарахь цо дина хила долуш долу Ӏибадат цхьана терзан тӀе а диллина, цо цхьаъ дина хила долуш долу зина вукху терзан тӀе а диллина уьйзича, зина туьйлира хьуна. 60 шарахь дина Ӏибадат лакхаделира хьуна. Ма боккха болх бу и. Юха цо делла хила долуш долу и ши састар, 60 шарахь цо йина хила йолуш йолчу Ӏамале юханехьа тӀедиллира хьуна, и терза туьйлира хьуна, зина ийшира хьуна, Дала гечдина тӀаккха декъала хилира хьуна. Хьовсал царна кху чохь даьхкина хила долуш долу сагӀа. Ма доккха беркат дуй, къинош ца долуш цхьа а вац шуна. Зина хуьлийла иза. Дала лардойла вай цунах, цунна ирча доккха а дац шуна. Кхин къинош дуьйлийла цуьнгара. Даггара Делан дуьхьа тоба а дина, дохко а ваьлла, сайн тӀера сагӀина. Делан оьгӀазло дӀайиъ дагахь ло аса аьлла цо сагӀа делча. Цо тоба дича. И тоба къобалдина гечдийр долуш ву-кх вай Дела. «إياكم وعقوق الوالدين», элира Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, верлиш. Дений, нанний муьтӀахь ца хуьлуш, дуьхьал ма довлуш, вон ма хилалаш. «فإن ريح الجنة يوجد من مسيرة 1000 عام». Ялсамане хьожа, ялсамане йолчу меттиг вай герга дӀадахча, ялсамани тӀекхача, 1000 шарахь бан безаш некъ хилча, оццул барамехь ялсамане хьожа хьайогӀуш шуна. Оццул вай ялсамани гена хилчи, «والله لا يجدها عاق ولا قاطع رحم ولا شيخ زان». Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ цӀе йолчу Делах дуй ма бу ша, дений, нанний муьтӀахь ца хуьлу, дений, нанний дуьхьал ваьлла волчу стагана и ялсамане хьожа йогӀур ма яц. 1000 шарахь некъ барна а гена гӀур, улле гӀур вац боху маьӀна ду-кх цуьнан. Гергарлонаш хеташ волчу стагана а хьожа йогӀур ма яц. «ولا شيخ زان». ХӀусамнана ялийна а волуш, зина деш волчу стагана ялсамане хьожа йогӀур ма яц. Чу вахара дуьйцур дацара вай. «ولا جار إزاره خيلاء». Хьала Ӏарбойн Ӏадат хилла шайн бедарш лаьцна текхош куралле. И тайпа бедарш текхийна а гӀур ма вац. Ялсамане хьожа йогӀур ма яц цунна. «إنما الكبرياء لله رب العالمين». Куралла йиш йолуш верг, Ӏаламаш кхоьллина кхобуш волу АллахӀ бен вац шуна. «إن السماوات السبع والأرضين السبع ليلعن الشيخ الزاني». ВорхӀ стигалано, ворхӀ латтано зина деш хила волуш волчу, хӀусамнана ялийна а волуш, зина деш хила волуш волчу стагана неӀалт олу шуна боху, ворхӀ стигалано, ворхӀ латтано, ма дукха Ӏалам ду ворхӀ стигаланах, ворхӀ латтанах. «وإن فروج الزناة ليؤذي أهل النار نتن ريحها». Зина деш хила болуш болчу нехан бехке меттигаш, жоьжахатин чохь уьш болчу заман чохь. Жоьжахатин охӀлун сацам бийр бу боху, царах йогӀуш хила йолчу яхкелла вон хьожано. «المقيم على الزنا كعابد وثن». Зина шегара долуш хила волуш волу стаг, жӀаршна Ӏибадат деш волчу стаге тера ву шуна иза. «لا تزال أمتي بخير». Дикачу хӀуманга хьайна ма ду шен уммат. «ما لم يفش فيهم الزنا». Зина царна юкъахь даьржина дацахь. Зина нагахь санна царна юкъахь даржахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и зина деш берш, и ца деш берш, массаьрга а Дала Ӏазап дан герга ду шуна боху. «إذا ظهر الزنا ظهر الفقر والمسكنة». Зина юкъахь даьржича, царна юкъахь къел мискал яьржар ю шуна. Къел мискал гучуер ю шуна тӀаккха. Хьовсал, иблис Дала вай зен юкъа хецна ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу иблисо шен эскарца, шайтӀанашца цо беш болу бохам хьабийцина вайна. «إن إبليس يبث جنوده في الأرض». Иблисо шен эскар лаьттахь даржадо боху. Цаьрга олу цо цаьрга: «أيهم أضل مسلما ألبسه تاجا». «ألبسه التاج». Бусулба стаг шух муьлххано тилавича, и дакъазаваьккхича, цуьнан коьрта тӀе таж духур ма ду ша олу. «فيأتي أحدهم فيقول», царах цуьнан эскарех цхьаъ ван вогӀий, цо олу: Цхьана къонахчун улле лаьцна, вон мел дерг цуьнан дагатуьйсуш хьийра ша, цо шен хӀусамнана йитталц. Иблисо олу боху цуьнга: «Ахь динарг кхин доккха хӀума а дацара, кхиниг ялор ма ю цо шен тӀе, боккха боху и цо йитташ», аьлла. Кхин цхьаъ веара тӀаккха. Цхьана къонахчунах цецвелира ша, цуьнан, цуьнан вешин юкъахь мостагӀалла кхоллалц. Иблисо элира тӀаккха цуьнга: «Ахь динарг хӀумма а дац, доккха хӀума дац ахь динарг, барт хир ма бу цаьршинна вовшан», элира. КхоалгӀаниг иблис эскарех тӀедеара тӀаккха. Цхьана къонахчун цецделлачуьра дӀа ца делира ша, цо зина даллалц. «Эхь, — элира иблисо, — ма ниӀмате боху ахь динарг», — аьлла. «Ма дика хӀума ду ахь динарг, хьан доьлла шен герга», — аьлла, цуьнан коьрта тӀе таж дуьйгӀира цо, корона, паччахьийн коьрта юхуш хилла йолу. Шена герга дира боху иблисо. Хьовсал тӀаккха, иблисо вайна тӀехь беш хир болуш болу балхана юкъахь, цуьнан уггар самукъадолуш хир болуш болу бох хилар хӀокху къамело билгалдоккху вайна.